Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los hais ib txog zaj tshoob txiv thiab. Zaj no yog zaj uas yus nrog niam nrog txiv tham lub rooj me, es cov niam cov txiv ho los tham lus khib lus nkhaus tas, ces yus hais tias, hais rau ob tug kwv luag hais tias, zaj no qaib npws poj yuav tawm no ces ua li hais ntawd yuav hais zaj uas qaib npws poj na. Hais zoo li yuav zoo li os phooj ywg, yuav zoo lawm kwv luag, kuv niam kuv txiv cuaj hnub los yuav pw tshoob es tub pum qaib los pum qaib nrog tsis coob, yim nyoog yuav pw ko tub pum os los pum os nrog tsis los, kuv niam kuv txiv nkaus hlo rab teeb lus nyiag ncig li yeeb tuaj txog nram npab maij tau, pum qaib los pum npaij, muab pum qaib los tuaj li nthi tuaj tus hniav txiag os, ua ntim tau lub kawm tshiab, coj li nkaus rau lag yau, wb tes mus quav npaj, wb nyob mus ntom kab mog, wb ncig li yeeb tuaj txog kuv niam kuv txiv ntuj tom no, wb tsis pom qab coj, coj li nkaus rau kuv niam kuv txiv nws txiv tuam me koob lwm me koob, kuv niam kuv txiv nws txiv tuam me koob lwm me koob ces coj li nkaus rau nkawd tub tim ho, ntshe nkawd tub tim ces nkaus hlo rab riam lus liag, ntxus tawv tuaj tsis ntxus to, ntxus tawv to rau lub qab yias toom ces nce yias rau taw ncoos ho qab yias npaub si voos es nrau li zos rau lub tais xyoo, muab rau nws txiv cov dai, huab li lawm nws peb tiam peb tis mus txwv txoog mog, ntshe kuv niam kuv txiv os nws cuaj hnub los yuav pw ko, pum os nrog tsis los, kuv niam kuv txiv nkaus hlo rab teeb lus nyiag ncig li yeeb tuaj txog nram suav ces tau pum os los pum duav ho, ntshe kuv niam kuv txiv tuaj li nthi tuaj tus hniav txaug, ua ntim li zos rau lub mus kawm nrhau, muab rau lam tub lam si yau wb os, wb ncig li yeeb tuaj txog ntua kuv niam kuv txiv ntuj tom no, wb tsis pom qab coj, coj li nkaus rau kuv niam kuv txiv os, txiv tuam me koob lwm me koob, kuv niam kuv txiv nws txiv tuam me koob lwm me koob ces coj li nkaus rau nkawd tub tim ho, nkawd tub tim ces muab rab riam lus liag ntxus tawv tuaj tsis ntxus to, ntxus tawv to tuaj rau lub qab yias hlau, nce yias rau taw rau, qab yias tuaj npaub si aub, dhau li zos rau lub tais ntsees ces muab rau nws txiv cov dai yuav cog los, huab li lawm nws peb tiam peb tis mus txwv zeem mog, ntshe kuv niam kuv txiv os nws pom koob kuv yawm txwv ces tsuas yuav los yoog lawv tes nyuam si niab, tsis txhob tu kuv niam kuv txiv ntuj tom ub tes mus ntsuag siab os. Kuv niam kuv txiv nws pom koob kuv yawm txwv ces ntshe tsuas yuav los yoog lawv tes nyuam si zawv os. Tsis pub tu kuv niam kuv txiv ntuj tom ub tes mus ntsuag plawv no tias yog phooj ywg kwv si luag.